dyma ni. Right. OK, nawr te, mae popeth yn y gynghanedd, y symud fesur 4 mae'n debyg, a 4 math o gynghanedd, a wedyn o ran y gynghanedd sain, mae yna 4 ffurf i ni mynd i ganolbwyntio arnyn nhw. Mae yna ryw fan gynganeddion sain a ryw fan amrywiadau ar y gynghanedd sain wedyn, ond rhywbeth falle allwn ni drafod yn y sesiwn nesaf fydd hynny. Cyflwyniad yw hwn i'r gynghanedd cyflwyniad digon moel mewn gwirionedd, ond gobeithio fe gewch chi flas ar y prif fathau, sef y sain gytbwys acenog, y sain gytbwys ddiacen, y sain anghydbwys ddisgynedig a'r sain anghydbwys ddyrchafedig. Nawr te, mae'r termau maen nhw'n swnio'n hynod gymleth. Fe weithiau fe welwch chi disgynedig ac esgynedig. Dwi'n dieddol ar ddel y dyrchafedig. Dim bod i'n well cynghanedd na unrhyw cynghanedd arall, ond mae'n air bach pert. Reit, nawn ni ymlaen. Wel, y neges gyntaf, peth bwysica am y gynghanedd sain yw sylweddoli bod y llinell yn wahanol i llinell o draws a groes, neu hyd yn oed cynghanedd lisg, lle chi'n gallu rhannu llinell yn 2 ran mewn gwirionedd. Mewn cynghanedd sain, mae'n dach chi 2 rhan i'r gynghanedd. Rhan 1, rhan 2, rhan 3. Mae'r rhan 1 a rhan 2 yn rhywbeth sydd i chi gyfarwydd y ge. Mae'n creu odl gyda'r rhan 2, a mae rhan 2 yn creu cynghanedd wedyn gyda'r rhan 3. Felly mewn gwirionedd mae'r cynghanedd sain yn rhyw gyfuniad yw i o'r gynghanedd lisg a'r cynghanedd groes a thraws. A mae rhyw gyfuniad yw i o'r 3 ffeth yna. Mae'n swnio'n gymleth, ond gewn ni cael gweld ambell i enghraifft fach, a welwch chi yr egwyddor gobeithio. Nawr te. OK. Dyma i chi y gynghanedd gyntaf, y gynghanedd sain gytbwys acenog. Mae yna 3 gair da chi fyna. Ysgusodwch y lliwiau, ond mae yna ryw resymeg i'n wallgofrwydd i. Gewch chi weld beth yw arwyddocâd y lliwiau yn y man. Mae yna 3 gair dda ni fyna. Siopau, cau a cwm. 3 gair. Da chi'n gweld lle mae'r llinell yn mynd i fynd wrth reswm. Y peth cyntaf chi'n nodi yw mae siopau a cau yn creu odl. Chi'n gyfarwydd ag odli, ydych chi'n gwybod beth yw egwyddorion odli, a chi'n gwybod am bethau fel rheol trwm ac ysgafn yn odli. Wi'n gwybod bod chi wedi gwneud hynny gydag Emyr yn gynnar yn y gyfres yma. Wedyn mae cau a cwm, mae'r rheina yn ffurfio cyfatebiaeth gytseiniol, y gynghanedd gytsain yna. Ac chi'n gyfarwydd ar ffordd yma nodi'r acen. Mae'r acen yma yn disgyn ar y llafariad yn fanna. Ac mae unrhyw beth sydd o flaen y llafariad yn gorfod cael ei gyfateb yn naill ochr i'r orffwysfa. Cofio'r gair gorffwysfa yna. Felly beth sydd gyda ni yw gair rhan gyntaf, rhan 1 y gynghanedd, siopau, rhan 2 yn fanna, a rhan 3. Rhan 1 a 2 yn ffurfio odl, ac wedyn rhan 2 a 3 yn ffurfio cynghanedd gyflawn. A gall y gynghanedd yna amrywio, a dyna beth i ni'n mynd i edrych arno, sut yn union mae'r gynghanedd yna yn medru amrywio, a beth yw'r cyfleoedd sydd i chi fel cynghaneddwyr i gynghaneddu geiriau. Oherwydd mae'r gynghanedd draws a'r gynghanedd groes yn gallu fod eitha cyfyng yn y cyfatebiaeth gytseiniol yna. Mae'n anodd weithiau i ddod o hyd i drawiadau newydd. Ond mae'r hen gynghanedd sain yn cynnig opsiynau wahanol, ac falle'n agor mwy o ddrysau i chi fel cynghaneddwyr. Iawn. Dyma i chi linell dwi wedi wneud allan o'r 3 gair yma, a dwi wedi wneud llinell seithill. Mae'r rhan fwyaf o linellau cygereddol y seithill. Mae yna amrywiadau, mae yna 8 sill, 9 sill, 10 sill, mae bob fath o beth yn bosib, ond dwi'n gweithio, dwi ddim ond yn canolbwyntio ar y 7 sill yma hyn.
Os ych chi, pan fyddai'n gofyn i chi ddechrau rhoi ambell i linell, ambell i air at ei gilydd, os ydych chi dod lan â llinell 8 sill, 9 sill, dyw hwnna ddim problem o gwbl, neu 6 sill. Bach yn anoddach, ond os ydych chi sy'n neud hynna, mae perffaith groeso i chi i gyflwyno llinell fel i. Dwi ddim yn fod yn anghywir, mae'r busnes 7 sill mae ddim ond yn berthnasol pan mae chi'n dechrau rhoi cynghanedd mewn mesurau ac mewn un o'r mesurau caeth. Reit, mae siopau'n cau y cwm. Dyma chi'r un llinell yna, mae'r siopau'n cau yn y cwm. A be wedi wneud yw defnyddio'r lliwiau o gen i rannu'r llinell yn 2 rhan. Mae siopau cau yn y cwm. A beth sydd gyda chi wrth gwrs yw'r odl yna rhwng y siopau a'r cau ac wedyn cynghanedd gytsain wedyn, cyfatebiaeth gytseiniol, y 2 ec yna yn cyfateb i gilydd. Ac felly mae'r orffwysfa yn fanna. Dyna lle mae'r orffwysfa yn disgyn ar ôl y gair yma, y gair y cennog cau yma, mae'r orffwysfa yn fanna dyn ni, ac wedyn mae'r cyfatebiaeth, yr ec yn dod o flaen yr acen fanna. Felly 2 beth sydd gyda ni yn y llinell yna. A dyna chi llinell o gynghanedd. A mae honna yn llinell, wrth gwrs, sydd yn llinell groes, gytbwys ac enog. Mae'n cynghanedd, mae'r cau a cwmna yn gynghanedd groes, gytbwys ac enog. Felly mae'r llinell yn ei chyfanrwydd yn sain groes, gytbwys ac enog. Neu yn sain gytbwys ac enog. Does dim eisiau defnyddio'r groes i dynod. Sain, gytbwys ac enog. A dyna i gyd yw i mewn gwirionedd, a mae i gyd yn digwydd o gwmpas yr acenion yna. Oedd Dafydd yn mynd yn siarad cyn i chi ymuno â ni, ac o'n i'n dweud yr allwedd i'r gynghanedd yw'r acenion. Unwaith ydych chi'n deall yr acenion ac yn medru gweithio o gwmpas yr acenion yna, mi fedrwch chi feistroli unrhyw un o'r cynganeddion. Ond mae hwnna yn eitha allweddol. O'r gorau. Bach o waith i chi. Mae chat, dwi'n gobeithio fyny yna i chi. A hoffen i'r chi roi cynnig bach arni nawr. Dwi'n gwybod bod yna gymysgedd falle o brofiad ac o wybodaeth yn eich plith chi. Be hoffen i chi wneud yw edrych ar y geiriau sydd da ni fyna, a'r trofiadau bach yn fyna, parot, lot a rhywbeth, rhywbeth 2 a 1, ac wedyn rhywbeth a llu. Dwch cynigwch opsiynau fi fanna, a rhowch eich cynigion ar y chat yn fanna, ac os ych chi'n ddewr ac chi'n medru, trwch greu llinell fach. 7 sill, 8 sill, 9 sill, os dim ots beth yw i, jyst trwch greu llinell fach. Rwy'n i ryw ychydig funudau bach i chi fanna i gynnig rhywbeth. Da iawn, Sioned. Parot yn siarad lot o lwtsh. Da iawn, ardderchog. O, da iawn. Mae Judith yn cynnig, mae gan parot lot o liw. Da iawn. Ardderchog, perffaith gywir. Ardderchog. Da iawn, un arall, lot o liw. Ys da ni fyna? iPad nesta, parot efo lot o liw. O, ei, mae yna bach o ddyfnder fan hyn, mae parot yn lot o les. Da iawn, Siw. Mae parot yn lot o les. Gwmni. Wan Tiglin, parot yn yfed lot o laeth. Da iawn. Da iawn. O, mae hwnna'n cynghanedd ddiddorol. Parot yn yfed lot o laeth.
Nawr te, yfed lot o laeth. Dwi'n mynd i sôn ychydig mewn ychydig funudau am y cyfatebiaeth yma. Beth sydd yn dod o flaen yr acen? Parot yn yfed lot o laeth. Mae'r peryg i ni wrth bod ni yn ysgrifennu llinellau fel hyn i anghofio bod ni'n rhoi cytseiniad i mewn o flaen y llawiad cynganeddol sydd yn ychwanegu at y llwyth o gytseiniau sydd angen i cyfateb weithiau. Ddim bod e'n fai mawr, ond gawch chi weld mewn eiliad. Nawr tem eirian Dafydd wedi cynnig i ni, treflan yw'r llan ger y llu. O'r te. Mae eirian wedi deall yr egwyddor yma, treflan yw'r llan ger y llu. Yr yna o flaen yr ell yn cael ei chyfateb gan yr ar ddiwedd ger y llu. Ardderchog eirian, da iawn. Da iawn, treflan yw'r llan ger y llu. Clyfar iawn. Da iawn. Anwen parot yfodd lot o lush. Da iawn, parot yfodd lot o lush. Da iawn. Martin Geraint. Da iawn. Amryddawn a llawn yw'r llu. Ardderchog. Amryddawn a llawn yw'r llu. Da iawn. Perffaith gywir. Maen nhw'n dod mewn fel yn rhywbeth i res nawr. Da iawn. Iddyn nhw mae'r llanw'n llw. Da iawn. Da iawn. Reit. Iddyn nhw mae'r llanw'n llw. Wedi mynd mlaen ychydig o'n sleidiau nhw'n i fyna. Ddown ni nôl at hwnna nes ymlaen nawr. Iddyn nhw mae'r llanw'n llw. Ddim yn anghywir, ond mae yna ryw welliannau bach allan ni fyna. Mae'n wahanol, ychydig bach wahanol. So mae llanw a llw. Mae llanw wrth gwrs yn ddiacen a llw yn acenog. Da iawn. Anwen dynion llon sy'r ger y llu. Da iawn. Ardderchog. Dynion llon sy'n ger y llu. Ardderchog. Dilwyn. Hafan yw llan ger y llu. Ardderchog. Ardderchog. Hafan yw llan ger y llu. Da iawn. Chi yn ddosbarth ddeallus, mae'n amlwg. Ardderchog. O'r gorau. Wel, dalwch nhw ddod, cadwch nhw ddod. Judith, mae'n arall y Judith. Yn y ffai mae 2 a 1. Da iawn. Yn y ffai mae 2 a 1. Ardderchog. Ardderchog. Dalwch nhw ddod. Mynd a iddyn nôl atyn nhw wrth bod chi yn bwydo mwy o mwy i mewn yma. O'r gorau. Mae gen i nawr, i gael, ystyn nhw'n lawr ychydig. O'r gorau. Rhywbeth pwysig sydd rhaid nodi wrth bod chi yn cyflawni y cynghanydd gytsain yma, neu'n trial cael y cytseiniad i fatsio naill ochr i'r orffwysfa yma, yw bod rhaid i chi ateb y cynghanydd, y cytseiniad sy'n dod yn union o flaen yr acen, sydd yn rhywbeth, nes i gyfeirio at y eiliad yn ôl. Mae beth sydd yn dod o flaen yr acen yn gallu bod y bwysig. Nawr, os ydrychwch chi ar y llinell hon, mae'r haf yn braf ar ben bryn. Chi'n gweld y rhan gyntaf, haf a braf yn gwneud yn odl ni fanna, y llinell las yn cynrychiol yr odl, ac wedyn yr acen, braf a bryn, fel yna. A ni tynnu'r cytseiniad i lawr, ac yn fan hyn, dwi'n tynnu y cytseiniad sydd yn union o flaen y brif acen yn fanna. Dyna lle mae'r brif acen.
Mae beth sy'n dod o flaen y brif acen yna yn bwysig. A beth sydd gyda ni fan hyn yw N, B ac R. Felly, ddewch chi nôl i beth o'n i'n sôn amdano chydig yn gynt. Mae beth sy'n dod fan hyn yn gallu fod yn bwysig. Drwchwch i'r ochr yma'r llinell wedyn, mae da ni R, B, N, B, R. Nawr, mae'r cyfatebiaeth just cyn yr acen yn cyfateb yn berffeth. Does dim rhaid ateb yr N wrth gwrs, achos mae fath beth ac N wreiddgoll i gael ac N ganolgoll. Yn siŵr ydych chi wedi astudio hynny, ond mae'r gyfatebiaeth yn fanna yn berffeth. Felly, mae beth sydd yn dod fanna yn gallu bod yn allweddol, oherwydd mae yn effeithio ar y sain ar y glist. A chofiwch, mae rhywbeth i'r glist yw'r gynghanedd, bod Anna'r Acs fel fi yn dadansoddi nhw i'r enstigrif y bethau ar y lefel yma, mae beth sydd yn digwydd fan hyn yn bwysig. Okay? Dyna i chi gyfatebiaeth. Nawr, beth sydd gyda chi fyna yw cynghanedd sain, ac byddwch chi'n adnabod i oherwydd y cronfachau yma, bod ni'n neidio ar draws rhai o'r cytseiniad yma, a mae da chi sain, gytbwys ac enog. Dau air ac enog yma. Sain, gytbwys ac enog. Mae'r gyfatebiaeth yna yn bwysig iawn. Nawr te, mae yna lot fawr o traps. Mae rhywun yn gallu disgyn iddyn nhw gyda cynghanedd sydd gymharol gymleth, oherwydd da chi sawl peth i feddwl amdano pan ych chi'n llunio llinell o gynghanedd fel hyn. Dyma chi linell sydd, wel, dyw i ddim yn gywir. Mae'r haf yn braf ar ben ron. Nawr te, mae'r haf yn braf ar ben ron. Nawr, mae'n debyg iawn i beth oedd gyda ni gynt, ond fydd yr profiadol honno chi'n gweld, wrth gwrs, bod yr odl gyda ni, mae'r acen gyda ni, ond beth sydd gyda ni yw bod yna fwlch bach gyda ni fan hyn. Mae'r B yna wedi anghofio. Felly, mae'n hawdd iawn i syrthio i drap bach fel yna. A byddai'r llinell fach yna yn anghywir felly. Nawr te, beth am y gynghanedd fach hon, gan bod fi yn dechrau mynd yn ffysi, ac mae'n sôn bod ychydig bach o anarac, os i ni'n dadansoddi llinell fel hon, mor braf yw'r haf ar ben bryn. Nawr, nid yna'n hebyg i'r llinell gyntaf i wi, mae'r haf yn braf ar ben y bryn, rhywbeth hebyg iawn i wi, ond jyst wedi newid pethau o gwmpas rhyw fymryn bach. Nawr te, mae'r odl yn union yr un peth, braf a haf, ac mae'r acenion yr un peth, haf a bryn sydd gyda ni fan hyn. Dau air ac enog. Nawr te, os ydych chi'n edrych ar y gyfatebiaeth, beth sydd gyda ni yw yn union o flaen yr acen yw'r R yma, a dyna hi yn fanna. A mae da chi ar yr ochr yma, R, B, N, B, R, acen. Nawr te. Dwi'n siŵr Dafydd, os ffordd â bobl i bleidleisio fan hyn, ond wysech chi feddwl, ydy honna yn llinell dderbyniol, ydy hwnna'n llinell gywir? Mae'n llinell ddiddorol. Wel, allai mae darllen eich meddyliau chi, felly fydda i da iawn osian, cywir ond ddim yn un dda iawn. Na, mae rhywun yn dweud. Elen Ellis yn dweud na, da iawn, oce. Helen Pugh yn dweud na. Wel, os ych chi'n dweud na, dych chi'n berffaith gywir. A'r rheswm yw bod beth sydd yn dod yr union o flaen yr acen, beth ddweud i gynt, beth sy'n union o flaen yr acen, dyna beth mae'r glist yn glywed, bryn. Nid mor braf yw'r haf ar ben y bryn. Bryn sydd gyda chi, sydd gyda chi'r cychwyn, bryn. Nawr yn dechnegol, a petai chi yn mynd i ddadlau gyda fi, allech chi ddadlau, wel mae'n cynghanedd draws yw i, chi'n neidio ar draws y B yna, chi'n anwybyddu hwnna, chi dim ond yn ateb yr R. Allen ni ddim â dadlau gyda chi mewn gwirionedd, allen mae'n dweud bod chi'n anghywir,
Ond un lle si, fydde honna ddim yn gynghanedd dderbyniol. Ond jury's out. Mae yna rai fydde'n dweud i bod i, ond mae yna nifer fydde'n dweud nad i fi. Un lle si, dwi ddim yn gynghanedd, ond pawb at y beth y bo. A dyma sy'n ddiddorol am y cynghanedd. Mae yna ddehongliadau gwahanol i gael ar rhai o'r cynghaneddion yma. Ac wrth bod nhw'n mynd yn fwy cymhleth, wrth gwrs, ac wrth bod yr iaith yn newid, mae yna bethau newydd yn dod i mewn i'r iaith ac i'r gynghanedd, wrth gwrs. Nawr te, beth am y llinell hon te? Mor braf yw'r haf heibio'r allt. Unwaith ffos, os rhywun eisiau ymateb ar yna, ydy hwnna'n gywir a'i peidio? Pwy sy'n meddwl bod hwnna'n gywir? Ie, ydy, meddai Osian, cywir meddai Helen, cywir meddai Emlyn hefyd. Anwen, ydy, cywir, a dwi'n cytuno gyda chi. Eto, yr un yw'r odl, yr un yw'r acenion, a beth sydd gyda chi yn fan hyn yw bod yna yr un gyfatebiaeth gytseiniol sydd yna, beth sydd yn fanna, ond mae yna mae da ni sillaf yn gwahanu'r B ac yr yn fanna, sydd yn gwneud hwnna yn llinell gwbl dderbyniol ac yn gwbl gywir, a dim problem. Felly, just bod yn wyliadwrus o ryw bethau bach fel yna sy'n gallech baglu chi, ond mae'r hynna'n bethau bach digon ymylol yn ôl, mae nhw'n eitha pwysig hefyd. O reit. Nawr te. Clywed i Gwenallt. Pardon? Ydych chi'n clywed i? Ydw, mi'n clywed chi. Ga i ofyn cwestiwn chi os na i deipio'n allan, os oes ormod o sŵn yn hon. Deipiwch chi fewn. Dyw beth ar hwn, automatic. Wi falch clywed llais. O'n i'n dechrau teimlo'n unig fan hyn. Gwenallt Martin sy'n yma. Helo, Martin. Efe achos bod nhw ddim gyda'i gilydd yn yr un flaenorol, oedd brr gyda'i gilydd. Ie. Ond bod yna gap rhwng y B ag yr Ie, dyna ti, y bwlch bach na, yn fanna. Y bwlch, mae y ffaith bod gen ti llyfariad yn fanna yn rhoi sillaf i ti mewn ffordd yna, a mae'n gwahanu'r B ac yr. Felly'r sŵn sydd gyda ti mor braf yw'r haf heibio'r allt. Heibio'r allt, rallt yw'r sŵn. Felly ar yn cyfateb i gilydd. Felly mae hwnna wedi gwahanu, y ffaith bod wedi gwahanu'r B ac yr yna yn ei gwneud yn gywir. Mae yna derm yn does am gael dau gitsain drws nesau gilydd, wedi ymwybod beth yw'r term. Yn y sen ni, pan wy'n darllen amdano fe, mae yna... Cofio iddyn nhw. Ie, dwi'n cofio fe nawr. Ie, ond jyst bod nhw yng nghlwm, efe, bod y gitsain yng nghlwm. Oce, diolch, na i mwydro i gyda. Ie, dim problem. Gwenallt, just un cwestiwn, Alun sy'n defnyddio iPad Sioned. Os ydych pob cytsain yn rhan 2, ti'n bod ble mae'n, enghraifft, parot yn siarad lot o lwch. Sut mis i ateb ar hwnna, fysa ni? Nagos. Unwaith, mewn cynghanedd gytbwys acenog, lle mae geiriau acenog sydd gyda ti, unrhyw beth sy'n dod ar ôl y brif acen yna, wyt ddim yn gorfod cyfateb e. Mae'n eithriadau, fel gewch chi weld nes ymlaen nawr fel mae'n digwydd, dwi'n sôn am y cynghanedd anghytbwys, ac yn fan ni mae yna lefydd lle mae angen neu gellid i fod yn cyfateb nhw, ond hefyd ar yr un pryd mae'n eithriadau i hynny. Ddangosai i chi nawr. Yn gweld y peth yw'r llinell ar y llu, da iawn fyna gan Emlyn, da iawn, gwych. Ok, awn ni mlaen i'r llinell nesaf yma. Nawr te, dwi'n siŵr bod lot ohonoch chi'n nabod hon.
Ond ta fe bach o hanes lleol fan hyn hefyd, gan bod y Steddfod yng Ngheredigion, llinell allan o englyn enwog Ieuan Brydydd Hir wrth gwrs, o Swyddfanon, Ystrad Meirig. Dim bell iawn o faes y Steddfod mewn gwirionedd. Ac i gerdd enwog i lys Ifor Hael yna. Draen ac ysgall mall llai medd. Draen ac ysgall mall llai medd. Yma chi linell. Mae'r englyn yn agor gyda llys Ifor Hael I sgwael ei gwedd hefyd yn dweud. Ond dwi wedi dewis y llinell hon yn bwriadol. Dwi wedi rhoi hi lawr fel yna. Draen ac ysgall mall llai medd. Dwi'n gwahanu nhw'n bach mwyn I ni cael I dadansoddi hi naws. A beth sydd gyda ni yw'r odl yn fanna. Mae dal yn gytbwys ac ennog wrth gwrs, mall a medd. Ac wedyn dyna ni'r cytseiniad. Nawr te, beth sydd yn ddiddorol am llinell fel hon, fel dwedes I gynt, beth sydd yn dod fan hyn o flaen y brif odl yma, o flaen y brif acen yma yna, a beth sydd yn fanna yn bwysig, a beth sydd gyda ni yw L ac M. Ond o'r ochr arall, yr orffwysfa, mynwch chi, petai na orffwysfa yna, dim ond M sydd gyda ni. Felly, beth sydd gyda chi fan hyn yw Ieuan Brydydd Hir yn glyfar iawn, yn benthyg yr L yna, a mae hi'n mynd draw I fan yna. Ac wrth gwrs, dwi'n bod fiwch chi'n astudio cynghanedd groes o gyswllt, a ni'n gweld rhai o'ch chi wedi llunio cynganeddion groes o gyswllt. Wel, dyma chi sain o gyswllt, lle mae yna gyfatebiaeth berffaith yn digwydd oherwydd bod yna fenthyg cytseiniad yn digwydd ar draws orffwysfa fel yna. Mae hwnna'n gynghanedd glyfar iawn, a mae'n gynghanedd bersain iawn hefyd yn dweud, draen ac ysgall, mall llai medd. I heri lle dwi'n mawr. Right. Nawr te. Mae rhai o'ch chi'n llunio llinellau fan hyn fel pys o benryddid I chi nawr. O'n I chydig funudau I chi I wyro oddi ar beth o'r oes I chi. Trwy'ch gwneud llinell y gynghanedd sain gytbwys ac ennog. Neu os nad ych chi'n gyfforddus neu'n hyderus I greu llinell, chwiliwch am 3 gair I greu cynghanedd sain gytbwys ac ennog ar liwt eich hun. Hytrach na bod fi'n rhoi arweiniad I chi, dewch lan a 3 gair, neu dewch lan a llinell I fi. Chydig funudau I chi, I gael rhoi at ei gilydd dda. Yn y cyfamser, ni wedi cael hwnna pell o'r llinell ar y lliw, lico hwnna. Rhyw adlais o'r Dafydd Emrys hwnna nos, yn linell bell nad yw'n bod. A wedyn mae da ni ysgwrsio'n llon ger y lli gan o iPad Nesta, sori, yn cofio pwy oedd yn defnyddio iPad Nesta. Ond da iawn, ysgwrsio'n llon ger y lli, da iawn. Ysgwrsio'n llon ger y lli, part iawn. O, da iawn. Angau dau yn un o dyn. O, angau dau yn un o dyn. Angau dau yn un o dyn. Da iawn. O, dilwyn, ardderchog. Syw, y byd I gyd yn gwrando. O, y byd I gyd yn gwrando. Nawr te. Edrych ar hwnna, syw y byd, yr odl yw byd a gyd, ond mwyn cael cyfatebiaeth cytseiniol, mae eisiau gair acennog ar y diwedd I gyd yn gaeth, y byd I gyd yn gaeth. Be sydd gen ti yw gyd yn gwrando. Mae mae da ti a N a D, mae G-yr ac wedyn N-D gen ti'n dilyn. Ond beth wyt ti eisiau cyfatebiaeth yma yw G a rhywbeth. Y byd I gyd yn gaeth neu rhywbeth fel yna. A llawn o ddawn oedd y ddau. Da iawn, Judith. A llawn o ddawn oedd y ddau. Ardderchog. Llawn o ddawn.
Da iawn. Emlyn eto addfwyn am wyn yw mai. Da iawn. Addfwyn am wyn yw mai. Da iawn. Yw. Cynganeddion byd natur ardderchog. Addfwyn am wyn yw mai. Rwy'n Dafydd o Gwilym, hynny. Addfwyn am wyn yw mai. Dyma Martin, mae'r bil droed yn y coed cain. Ie. Fyny o'n i'n gigo nhw hefyd. Mae'r pil droed yn y coed cain. Da iawn. Da iawn, perffaith gywir. Troed, coed, cain. Arbennig. Gret. Anwen wedyn, un enid ar byd yn bell. Da iawn. Dwys. Un enid ar byd yn bell. Un enid ar byd yn bell. I Anwen, tybed os modd cryfhau'r gynghanedd yna, o gofio'r egwyddor, beth sydd yn dod yn agos at yr acen yna a'r byd yn bell. A'r byd mor bell yn gryfach gynghanedd, a wedyn mae'r gyfatebiaeth gytseiniol reit ar yr acen yna'n gywir. Un enid ar byd mor bell. Mae'r wedyn, erby. Y math o gas neu o gi. Da iawn, y math o gas neu o gi, ardderchog. Math o gas neu o gi. Da iawn. Ardderchog, chi gael hwyl yni. Ar fy nhîn, ar ôl gwyn gwael, mae Sioned. Ar fy nhîn, ar ôl gwyn gwael. Da iawn. Wy'n credu mi fyddai'n beth braf, Sioned, os ydych chi'n gallu'r ateb yr el yna, yr un peth a llinell Anwen gynt ar byd yn bell, ar ôl gwyn gwael, oherwydd bod nhw mor agos at ei gilydd. Gallech chi ddadle bod el yn gytsain go wan mewn gwirionedd, ond mewn byd perffaith mi fysen ni'n chwilio i gryfhau'r llinell gyda'r yr el yna cyn y gwael mewn rhyw ffordd ei gilydd. Y wirionedd mawr fan hyn ganlyn, mae'r gath yn fath o fos. Wirionedd mawr, mae'r gath yn fath o fos. Da iawn, wir. Da iawn. O'r gorau. Dalwch nhw ddod, maen nhw'n dal i ddod yma. Mae cawr mawr ar y maen, da iawn. Mae cawr mawr ar y maen. Arbennig. Da iawn. Gret. Dalwch o ddod. Dwi'n mynd i symud ymlaen, tra bod nhw'n dal i ddod. Da iawn. Da iawn, Osian. Bonus point i Osian, mae Gwenallt yn dallt y dasg. Ardderchog, Osian. Marcio llawn i chi. Right. Tra bod nhw'n dal i ddod, mynd ôl at nhw nawr. Y gynghanedd sain gytbwys ddi-acen. Nawr, fel gyda cynghanedd, allwch chi cael cytbwys acenog, mi fedrwch chi wrth gwrs cael cytbwys di-acen, a chi'n gwybod beth yw geiriau di-acen wrth reswm. A dyma chi linell lle di dewis mewn hen beth, so fi siŵr bod i ar lafar gwlad erbyn hyn pwy gyfansoddo i diw y wyr, ond falle bod i rhywbeth sydd wedi bod yn cael ei dweud erioed. Prynu a gwerthu gwartheg. Prynu a gwerthu gwartheg. Dyna ni, wedi'n rhannu hi lan, yn ôl yn lliwiau ni, a dyna'r odl prynu a gwerthu a gwartheg. Nawr, yn yr achos yma, mae da ni wrth gwrs y dwy acen, ac yn drom ar ac yn ysgol yn dod i mewn yn fan hyn, gwerthu a gwartheg. Mae chi'n gwybod wrth gwrs pan ych chi'n cyngeneddu geiriau di-acen, bod angen i chi sylwi ar beth sy'n dod o flaen y brif acen a beth sydd yn dod rhwng y ddwy acen. A mae rhaid bod y gyfatebiaeth yn y drefn gywir ac yn y drefn gywir mewn perthynas ar acenion. Felly mae'r G yn gorfod dod o flaen yr acen, S ac wedyn acen. G, acen, S, acen. Dyna nhw.
A mae hwnna yn gynghanedd felly sydd yn gynghanedd sain gytbwys diacen. Mae hefyd yn groes, wrth gwrs, ond does ddim angen gweud hynny achos ni'n gwybod bod hi'n gytbwys diacen. A mae hwnna'n llinell fach ddigon. Mae'n mynd bach yn sydyn yna. Llinell fach bert iawn i wedi gwir yn dwi. O'r gore. Gerdd, sori, wna i di esbonio hwnna to. Wrth gwrs. Y busnes geiriau diacen a mae rhaid... Okay. Mewn gair, gyda gair acennog fel ci, mae da ti cy acen ar yr i, ie? Mae'r acen yn disgyn ar yr i. Cas, cy, acen ar yr a. Mae beth bynnag sy'n dod ar ôl y brif acen yna, os ym angen cyfatebiaeth. So mae da ti ci, cas. Mae'r ddau air yna yn gyfatebiaeth gytseiniol, maen nhw'n cynganeddu ei gilydd. Pan ti'n cael gair diacen, fel gwersi, mae gen ti g. Mae'r g ar w, mae hwnna'n neud rhyw fath o gytsau mewn gwirionedd o gytseiniol i fynd. A mae da ti yr e yn fanna, gwersi. Felly mae'r acen ar yr e. Mae beth sydd yn dod rhwng y gwersi, y geiriau diacen yma, gwersi, mae'r acen ysgafn ar yr i, mae beth bynnag sydd rhwng y ddwy acen, y drefn yna, mae hwnna yn gorfod bod yn yr un drefn o'r ochr arall i'r orffwysfa. Mae rhaid i'r g fod yma cyn yr acen, yr rs cyn yr acen ysgafn. Felly dyna hi g yn gwartheg, acen, rs, acen. Felly mae'r rhaid bod nhw mewn trefn ac yn gyfatebiaeth berffaith yn naill ochr yr acen. Mae'r gynghanedd yn ddibynnol cymaint ar acenion ac yma hi ar gytseiniad wrth gwrs. Fel o'n i'n dweud gynharach, os deallwch i'r acen, deallwch i'r gynghanedd, dyna lle chi'n dechrau. A mae'r acen sydd yn dweithio chi ym mha drefn mae'r cytseiniad i fod. Okay? Nawr, a dyma chi enghraifft nawr lle mae'r egwyddor yna yn dod yn bwysicach falle, lle y bwysicach feste, y sain anghytbwys ddisgynedig. Nawr, chi wedi gwneud cynghanedd groes anghytbwys a draws anghytbwys mewn cymryd. Beth sydd gyda ni fan hyn yw y cyfuniad hwnnw, traws neu groes, mewn cyfuniad gyda yr odl sydd mewn llinell o sain. Felly, pob darlun llun yn llonydd. Felly, beth sydd gyda ni yw darlun a llun yn gwneud odl. Dyna'r odl yma. Ac wedyn mae da ni llun yll acen n. Ac wedyn ar ôl yr orffwysfa yn llonydd. Yll acen n acen. Yn gweld e? A be mae hwn yn golygu geraint wrth gwrs yw mae'r rhaid bod beth sydd yn dod fanna cael ei ateb yn yr ochr yma gyda gair diacen. Ac yn dod ar ôl y brif acen ond cyn yr acen ysgafn yna. So pob darlun llun yn llonydd. A mae'r rhaina yn gynganeddio nawr. Mae'r rhaina yn bach yn anoddach i ddod o hyd i trawiadau newydd. Os ych chi'n meddwl amdano fe, mae llun a llonydd wedi cael ei wneud fel trawiad cynganeddol. Fi'n gweld 100,000 o weithiau cyn i fi wneud e. Mae'n un o'r pethau yna ynglyn â chynganeddu geiriau acennog a diacen mewn cynghanedd anghytbwys. Un beth pwynt bach o'n i sy'n codi fanna yw'r gair disgynedig yma. Mae hwnna'n cyfeirio at y ffordd mae'r llinell yn gorffen. Achos bod ni'n gorffen gyda acen ysgafn, ni'n dweud bod y llinell yn disgynedig. Mae'n mynd am lawr. Mae'n disgyn. Mae llun yn llonydd. Mae'n mynd am lawr bob amser. Felly ni'n dweud am linellau tebyg yna bod nhw'n llinellau disgynedig.
Wedi, llinellau wedi dod mewn, pob mas o gas sy'n gythrail. Diolch am hwnna, Lynn. Just pwynt bach, just i gadarnhau beth dwi'n newydd ddweud chi. Y gas sy'n gythrail. Beth i gen ti yn y gas sy'n gythrail yw SR rhwng y ddwy acen. Mae jyst wedi twyllo'r glist ydw e, twyll cynghanedd yw hwnna, mae jyst yn twyllo'r glist. Po math o gas sy'n gythrail. Yeah. A beth tebyg fan hyn i'n tew oedd y llew llynedd. Eto, yr un fath o broblem yn fanna, i'n tew oedd y llew llynedd. Beth sy'n o'n ni yw N ar ddiwedd y llew na. Un tew oedd y llen llynedd. Un tew oedd y llan llynedd. Mae rai fod yr N yna i gael cyfateb yn fanna. Mae yna linell lewelysia. Corgyn, pwy owner? Corgyn gori ar y geiriau. Da iawn iawn. Dyna i chi linell na. Corgyn gori ar y geiriau. Fi ddim yn farddoniaeth yn fawr, ond mae corgyn gori ar y geiriau. Mae'r G-yr, y G ac N-yr yn gori, a G ac N-yr yn geiriau yn gyfatebiaeth perffaith. Ac wedyn, mae eirian Dafydd yn mynd yn glyfar yn ni, neu trydar mae adar y maes, a dwi'n hoff iawn o hwnna, trydar mae adar y maes, a mae hwnna'n dangos ei gwyddo'r bwysig iawn i ni, bod dim rhaid mi fedrwch chi ateb mwy o gytseiniad na beth sydd o bwys yr acen. A fydd o'n ôl at hwnna nes ymlaen nawr, mewn ychydig o sleidiau. Da iawn. Reit, o'ch chi'n rhagweld rhai, o'ch chi beth oedd yn mynd i ddod. Geiriau cynghanedd sain anghytbwys. Daliwch ati, os oes da chi'n ei ddau, fe roi funud y ddwy i chi, os ydych chi eisiau llunio llinell fach o gynghanedd sain anghytbwys. Cofiwch edrych beth sydd yn naill ochr yr acen yna, a chi'n gorffen gyda gair di-acen, a bod y gyfatebiaeth rownd yr acenion yna. Rheina sy'n allweddol. Ys munud y ddwy i chi. Mae'r ci yn i yn erth, meddes yw, da iawn. Da iawn. Mae'r ci yn i yn erth. Da iawn wir. I Lynn, pob math o gas sy'n gythrail, pob math o gas sy'n gweithio. Bydde'n gywir, gas a gweithio. G ac N S, G ac N S-io, gweithio. Da iawn. Rhwng arfon a môn y mai, da iawn. Da iawn. Da iawn. Ar rhaid yr blaid gael blodau. Da iawn, Eirian. Da iawn. Ar rhaid yr blaid gael blodau. Cyfatebiaeth y dda yn fanna. Mae'r i'r blaid, allech chi ddadle, allech chi fod yn cryfhau i'r blaid yna, o flaen y blodau, ond mae hwnna'n gynghanedd dderbyniol iawn. Mae'r blaid a blodau yn gryf yn dweud. Da iawn. Anwen, Rhan y gwyn ydy'r gweini. Da iawn. Da iawn. Da iawn, ie. Rhan y gwyn ydy'r gweini. Y corau'n ddiau oedd dda. Da iawn. Y corau'n ddiau oedd dda. Da iawn. Ac yn glyfar yna, yn cynganeddu geiriau llefarog, cynghanedd lefarog yw hwnna, wrth gwrs, dim cytseiniad yn dod ar ôl y brifacen. Ddiau oedd dda, da iawn. Y byd sy'n fyd a'i feidwy, da iawn. Ardderchog, Judith eto, da iawn.
Rhoi'r llechfain yn haen heno. Da iawn. Rhoi'r llechfain yn haen heno. Da iawn. Pa oed mae coed i'w cadw, medd Geraint? Martin Geraint, da iawn. Pa oed mae coed i'w cadw? Da iawn. Cywir. Deall i. Siw. Dim yw dim yn diwedd. Not y siw. A dati rhywbeth mawr i ddweud, a mae bron hwnna. Dim yw dim yn diwedd. Gyda dim, dy acen M, a diwedd yw dy acen acen. Mae eisiau M yn y canol yn fyna. Bron iawn na. Emlyn, nid yw ha ein pla yn plesio. Yr un broblem fach eto, esio yna, yn y canol, pla, plesio. Sa'n gweud plas a plesio, bydde hwnna'n oce, nid yw ha pla yn plesio. Bron iawn na, yr es yna yn dywyllodrus. Braidd, mae Dan yn y llan yn llonydd. Mae Sioned? Da iawn, mae Dan yn y llan yn llonydd. Marna di Dan Rhan, o'r gynghanedd fach na. Da iawn, Dan yn y llan yn llonydd. Gore, awn ni mlaen. Daliwch i rhoi nhw i mewn. Nawr te, i ni wedi cael y gynghanedd sain ddisgynedig. Be sy'n gen i nawr i chi yw'r gynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig. Neu fe welwch chi rhai yn ei galw nhw yn esgynedig, ond ddyrchafedig neu esgynedig, be maen nhw'n golygu yw, mae'n mynd am lan. Nawr te, mewn cynghanedd fel hon, cewch chi wneud rhywbeth nac i chi'n cael gwneud mewn cynghanedd groes na thraws. A beth yw e, fe gewch chi ateb gair diacen yn y rhan ganol yna, rhan 2, gyda gair acenog yn rhan 3. Enghraifft, yn dilyn yr egwyddor i ni newydd wneud gyda'r anghytbwys ddisgynedig, ni'n aildrefnu'r geiriau bach. Tawel, bethel a byth. Tawel, bethel, byth. Mae'r odl gyda ni, fel sydd wedi bod, yr odl yma yna, tawel a bethel, ac wedyn mae b acen s acen, ac wedyn b acen s. Felly mae bysydd rhwng y ddwy acen yna, yr S, cael ei chyfateb yn fanna. Nawr te. Dyma i chi llinell dwi wedi wneud â hi, i ryw dawel fethel fyth. I ryw dawel fethel fyth. Rhannu'r llinell yn 2. Dawel a fethel yn creu'r odl, ac yn fethel mae da ni acen drom, S, a wedyn acen ysgan. Ef, acen, S, acen. Ac wedyn, o'r ochr arall, yr orffwysfa, gair acenog sydd gyda ni, fyth. A'r negu sydd gyda ni yw ef ac S. Felly, mae cyfatebiaeth gyseiniol berffaith gyda ni, ond y gwahaniaeth yw, ni'n gorffen y llinell gyda gair acenog. Hynny yw, mae'r llinell yn mynd am lan. A dyna pam ni'n dweud fod hi'n ddyrchafedig. Mae'n mynd am lan. Ac mae hwnna'n gynghanedd eto. Lle glyfar hefyd, chi'n sylwi bod y L gen i fanna wedi hateb yn fanna hefyd yn cael ei chario drosodd yn fanna. Felly mae hwnna chydig bach o glyfrwch fel yna'n gallu bod hefyd. Nawr te, byddwch chi'n falch o glywed, yn fan hyn mae yna chydig bach o gyfle i fod yn fwy creadigol gyda'r sain ddyrchafedig. Dyma chi linell debyg iawn iawn i beth ych chi newydd weld, ond does na ddim angen cyfatebiaeth llawn o gytseiniad fan hyn. Mae hon yn llinell gwbl gywir. A dim ond yn y math yma o gynghanedd mae hyn yn cael ei ganiatáu, sef y gynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig. A beth welwch chi yw, i ryw dawel fethel fach. Debyg iawn i beth oedd da fi eiliad yn ôl. Dyna'r rhannu hilan fanna. Yr odl, yr un odl yn union. Mae'r un acenion gyda ni'n union. Newid yw'r gair fach yma ar y diwedd. Nawr te,
Beth sydd gyda ni fan hyn? Wel, dwi wedi rhoi'r L i mewn y tro yma, oherwydd dangos yn un. F acen, S acen, L. A chi'n gwybod am hwnna, mesur yn dod draw i'r ochr yma. Drychwch am fan hyn, F acen, ech. Mewn cynghanedd anghytbwys ddyrchafedig, cyn bellai bod yn y drefn yma, sef gair di acen a gair acenog, cyn bellai bod nhw'n y drefn yna, gallwch chi anwybyddu beth sydd yn dod ar ôl y brif acen yna. Gewch chi anwybyddu fe. Nawr, dychmygwch nawr faint o ddrysau mae hwnna'n agor i chi fel cyngeneddwr. Mae'n rhoi cyfle i chi nawr i ddod o hyd i bob fath o eiriau fyddech chi byth yn fel arall wedi cyngeneddu gyda Bethel. Mae fach, fyd, fawr, mae pob fath o bethau nawr yn gallu cyngeneddu gyda'r gair yma. A does dim rhaid iddo fe gyfateb i fanna. Yr unig beth dwi'n dweud yw, mae beth sydd yn dod o flaen hwnna yn bwysig i'w gyfateb wrth gwrs, a digwydd bod dwi wedi gallu gwneud gyda Bethel a fach yn fanna. Felly mae hwn yn rhoi pob fath o gyfleoedd i chi nawr i agor drysau i chi gyngeneddu geiriau gwahanol a newydd gyda'i gilydd. A dyna dangos yr L yn cael ei benthu fel e. Nawr te, prysur dirwyn i ben yma, ond dwi eisiau just dangos rhai posibiliadau i chi nawr. Os ydych chi'n mynd i fynd i ffwrdd i ymarfer ychydig, os ydych chi eisiau edrych nôl dros y nodiadau yma, bod chi eisiau mynd i ymarfer, mae yna bosibiliadau nawr yn agor lan i chi. Dyma i chi linell tywydd tal y bont yw hwn. Yn amlwg beth oedd yn digwydd ar y pryd pan sgwennes hon, dan ddiliwn byw'n hal y bont. A be wedi dangos i chi fan hyn, gallwch chi geiriau lluosill yn fan hyn cyn belled i bod nhw yn eiriau acenog. Mae'r odl dal gyda ni. Yw'n, byw'n, byw, yw yn fanna. Mae'r acen byw a tal y bont gair acenog. Felly gallwch chi roi geiriau lluosill. Does dim rhaid bod nhw yn ddeisyll nag yn unsill. Gallen nhw fod yn fwy na hynny os ych chi moyn. A dyna i chi gynghanedd sain gytbwys acenog yw hwnna. Mae elfen o draws yn wrth gwrs achos ni'n neidio ar draws rhaina. Nawr chi linell arall debyg, a dwi'n cofio wrth rhywun wneud llinell lafarog yn un gynharach a defnyddio, os dim rhaid bod yna gytseiniad yn disgyn rhwng rhaina chwaith. Gyda'r fath yma dyrchafedig, y fath yma o gynghanedd, does dim rhaid bod cytseiniad yn fanna. Mae'n agor pob fathau o bosibiliadau felly, mehefin o siwyn sydd. A'r unig gyfatebiaeth sydd gyda chi yn y gynghanedd yna yw'r S. Mae'r odl in a S acen. A mae hwnna yn llinell gwbl dderbyniol dan nawdd y sain anghytbwys ddyrchafedig yma. Rhywbeth bach arall, a rhywbeth pwy nath rhywun, siw nath llinell, dim siw nath, pwy nath llinell dda iawn yn gynharach, mae coed, Martin. Ie. Martin oedd e, Ar Bêl Drive? Wydra cofio pwy oedd hynna, oedd na un, lle oedd ei gwedw? Dewedd, o'n i'n oedd at wysiwr ddaw i golwg nawr. Mor gynnes at Santes yw. Nawr, be mae hwn yn gweithio chi? Wedi gwahanu hilan fel yna. Be mae hwn yn gweithio chi yw, does dim rhaid i chi i ateb dod o hyd i'r cytseiniad yn syth o flaen yr acen. Yn y llinell hon, wedych chi ty, ys, acen, Santes, ac wedyn yn canol mae da ni yn ty, ys. Ar ôl hwnna, y gair acenog yw, mae yna gair acenog, does dim byd yn ni. Ond, mi fedrwn ni mensig rhain. Mae ty ac ys da ni fyna. Felly mae da ni ty, ys, acen, ac os mynd sygwn i'r hynna, mae ty, ys, acen da ni fyna. Mae hwnna eto. Cyw driciau bach, ond i'r glist,
mor gynnes y Santes yw, dwi'n gwybod bod hwnna'n gynghanydd. Ond pan ych chi'n mynd i edrych yn ofalus ac i ddadansoddi fe, chi'n gweld pa mor glyfar yw'r gynghanydd mewn gwirionedd. A mae'n dim ond meddwl, does dim rhaid i chi chwilo am gytsain yn fan hyn bob tro, neu gair sy'n dechrau gyda ys i roi yn fanna. Mae'n y ffyrdd eraill o fynd o'i chwmpas i. Hwna anodd, achos swn i'n meddwl, achos bod yr N a'r T gyda'i gilydd, eto, swn i'n trio osgoi hwnna, ond ti'n dweud bod hwnna'n iawn. Ydy, berffaith erbynio. Berffaith erbynio. Ydy. Ac yn eitha ddigon persain mewn gwirionedd. Oce. Nawr te. Wel, dwi'n dod lawr, dod â ni i'r terfyn nawr, union awr, amseru da. Dyma i chi dasgu bach, os ych chi am ymuno eto os nesaf gyda fi, mae gawn ni weithdi bach. Ewch ati i lunio llinellau fel sausages, a dewch â nhw gyda chi, a fe awn ni drwyddyn nhw. Wy'n gobeithio hefyd rhoi ambell i rhyw syniad bach i chi hefyd, rhai syniadau eraill am gynghanydd sain a ffyrdd o gwmpas shwt llwch chi weithio'r gynghanydd sain a gwahanol ffurfiau, gwahanol driciau bach sydd i gael hefyd i wneud yn fawr ohoni. Ewch ati, triwch wneud llinellau seithsill os medrwch chi, a cymysgwch nhw, cytbwys ac ennog, diacen, ac anghytbwys dyrchafedig hefyd. Newch be medrwch chi. Cyn bod ni'n mynd felly, a cyn i mi ofyn i Daf i gloi pethau ni, mae Dan yn y llan y llonydd gyda ni, mynd mas i'r plas sy'n plesio da iawn Lyn. Dim yw dim yn damio, da iawn syw. Da iawn, dim yw yn damio. Heb syw na miw na mewian ar dderchog. Heb syw na miw na mewian. A'r egwyddor yma, ond ei cyngeneddion llafarog yma, da iawn. Un a blis am swsys oedd. Da iawn, da yna fe. Menthyg yr esys yna mwyn creu y gynghanydd. Bydde just twtsh yn gryfach petai y blis am swsys, ond dyna fe rhywbeth bach yma ni. Cathod hynod o dew, da iawn. Cathod hynod o dew, da iawn Lyn. Dwi'n deall, dwi'n credu yn y sesiwn ola sydd gyda chi bod chi'n edrych ar bethau fel caledu cytseiniad. Dwi'n gwybod ydych chi wedi astudio hynny eto. Cathod hynod o dew. Yn y Gymraeg, pan mae dy a hy yn dod at ei gilydd, maen nhw cathod hynod. Dwi'n gwybod ydych chi'n glywed drwy'r electronig, ond mae cathod hynod. Mae'r hy yn caledu'r dy yn ty. A mae'r un peth yn digwydd gyda b, a gyda g a c. Mae yna sawl cyfuniad, ond rhywbeth i sesiwn arall yw hwnnw, ond rhywbeth lle fyddwch chi sy'n mynd i edrych i ddarllen amdano. Caledu, caledu cytseiniad. Wel, dyna fe. Diolch yn fawr i chi am eich cwmni. Wy'n gobeithio bod chi wedi cael rhyw fydd ohono fe. Ac wsos nesaf, gweithdi gyda ychydig bach mwy o triciau a enghreifftiau gwahanol o gyngeneddion sain. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr. So.